Hello, welcome back to my channel. Guys, aji tu moi bhabna kuri kuri kena aro sai sai kena sabo napara, hunibo napara karne moi ami khan Naga manu lote ekta awareness banabo koi kena ahi kena ase. To judi moi eku nakoa age te, judi moi pra kiba bishi manu pra hunibo napara la, manu la sentiments hurt kurise koile tu morom pra maaf rakhi dibi. Aro judi bhal lagise koile tu moi la kotha eman chotu hoile bi loi dibi de koi kena age te apni khan ke request kuri ase. To thik ase, moi points te ahibo. Etu aji moi ki kobole ase koise koile tu, sabi, ami khan Naga manu pahar pra aha khan, plains khan kobi, non local khan, ami khan pra support kuri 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 kena ghor rent dibo, dukan banabole dibo, tai khan lote loi de saman bi. Ami khan nijor manu pra kholia tu eku saman bi naloi de. Aro judi ami khan Naga manu pra galti hoise koile tu, chutu mutu galti kura bi muk dangor kuri kena ami khan Naga manu lote tu enika ahe na. Aro plains khan pra galti kura tu olta tai khan ke ekar bade chulai kena ram ram kuri kena ami khan nijor manu thake. Itu prai ami khan, moi khan laga Nagaland tu biya hoi. Sabi, ami khan prai help kuri kuri kena ki hoi ase? Moi reason ekta ki kobole mon ase koise koile tu, itu ami khan la Nagaland te chor manu dhori kena ase koise koile tu, itu kun thake? Plains hi thake. Aro manu mara baji kuri kena ase, ami khan local manu mari kena ase koise koile bi, itu bi plains manu hi thake. Sabi, etia current situation ki ase? Ami huna hisab te tu etia ami khan local manu ke 60 years old ke ekjon nam tu Gautam Tati koi kena, etu pra sabi to murgi ekta karne pra ami khan nijor laga Naga manu ke pathor pra uthai kena life murder tu attempt kuri kena ase. To etu ami nijor tak bi khushi napai, aro etu osor te thakia manu aro khandan manu khan tu etu ki bhabi thakibo? Sabi, morom kura baba ama, didi bhoini khan sabi. Etu Gautam Tati tu huni ase, etia Diphupar village pra tai tu expel kurise koi kena. To judi tai expel kurise, to ami khan eastern phale aise, nahoile bi o dusra jaga te bosti te jai kena boise. To tai tu aro same repeat etu nishina happen kuribo. Kile koile tu ekbar enika happen hoise koile tu tai khan ekta advantage loi loi. Naga manu pra support kuri kena enika kurise koina kiba tai khan lote etu phutani ekta hoi jai. Etu pra moi pra kobole thaka tu morom pra etu Gautam Tati lote kun pra bi sponsor nakuri dibi. Tai laga ILP tu Nagaland te kiman din thakile bi ILP banabo nalage tai tu. Sida sidi Nagaland pra out kuribo lage. Enika hoise koile tu ami khan sob manu pra khushi pabo de koi kena etu la point tu olop tate koi kena janai di ase. Moi general public lote moi enika ami khan Naga manu lote ekta moi message dibo mon ase last te. Etu ki ase koile tu morom pra Nagaland te kiman jun business kuri ase ami khan Naga manu tai khan lote support kuribi. Kile koile tu ami khan Naga manu tu ketia ahibo na koi kena customer ke rokhi thake. To enika kandi kandi kena eman dukh pra rokhi thaka time te plains lote enjoy kuribo dise koile tu etu tu nahobo de. Kile koile tu moi ekta etu la reason te moi ekta bishi kobole mon ja tu ami khan pra sabi Naga manu chari kena plains lote support kura tu enika koi de tai khan nijor muk pra. Ami khan Nagaland te tu ami khan local manu pra support kure koi kena kiman jun aro din te thousand thousand Nagaland te iman plains manu ahi ase. To bhabna kuri sabi, aji apni bhal ase koi kena sob manu pra jani ase. Hoile bi future te plains ek din te thousand thousand Nagaland te aise koile tu future te apni laga grandson khan, apni laga granddaughter khan, judi apni nishina thun hua nai, judi service apni nishina pa nai koile tu apni nijor laga bacha khan tu kote jabole dibo? Etu pra aji pra mon change kuri kena nijor laga local manu ke support kuri thakibi de koi kena last te etu koi kena janai di ase. Thank you. Imani kuribo de cho.